Ale Tuhan debata, asi maroham dihami. Aidang tarbahin hami mabain manangaha, molo soho dongan nami. Dibaini sailehon ma dihami roha banua gijang, asa tahu hami manibangi, dohot mangulahon lomo ni roham. Saidongani mahami, asamian hami dibagasakko, dohot dibagasan hatam. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Di minggu sadarion, marlas ni roha do huriam HKBP bincarung, resot bincarung, lau patupahon pesta gotilon, dalan nami madok mauliate tuho, say jaloma pujian nami, dohot parbue ni tangan nami, lau pasangapon ho. Didongani ho do hami mangula siulau nami di balian, di huta, di pasar, di warung, di kantor, dohot diakka pangulau nami si ganupari, gabiadong si gotilon nami na tau hanguluan nami. Atong say jaloma silua nanaing pasahaton nami bain sangap di goarmu las ni roha di hami. Marhite goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Hudul mahita sudi. Marede mahita tapuji matuhata. Tangihon hamuma patik ni debata di pestata sadarion natar surat di Maleaki bidutulu ayat 10. Taruhon hamuma sitong parsapuluani tubagasan parpeopan. Asa adong bohal di bagasan jabuku. Jala ujuni hamu au taringot tusi ni najahuba sebaot. Manang so ukapokku di hamu akapad di luan ni langit. Jala mangusehon tuhamu gabe maradu marlobi-lobi. Ido sahat na atong rak mangidogogo mahita lau mangulahon na hobbarto patik naing. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobbarto patik mi. Amen. Marede mahita. Sude
Tatopoti madosatta tu debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata parguguna sohatudo sanjala amanami. Hujau hami do guarmu nabadiai. Alana targugut tami marningot dosa nami. Sai marasi ni roha ho maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tuban wagijang doho mangodihon hami. Asi roham dihami, saya patok tong ma dihami, roha malaul teon tuho. O toddi parbadia pangapul dinamarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami. Mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha. Say unang tulak hami. Say tangihom mahami ho ali di bata ama. Anak dohotod di parbadia. Amin baga-baga ni di bata taringot tuhasesan ni dosata. Songonod dohata ni Jahoba. Unak ko mabiar ayaw do siluluhok ko. Nunga pola hujau goarmu. Au napunaho. Hasangapom mari di bata na digijang. Amin hudul mahamu. Mared de mahita mamuji Tuhata. Turpuk epistel di Minggu Sadarion, tarsurat di buku Poda, di bidu opat mamukasian ayat 20 saha rodi ayat 27. Tajahama marsorin-sorin. Aleanaha, sai paratiatehom ma akka hataki, tarehon ma pinggolmu, tumangihon akka hataki. Unang tung sirpang akai sian matam, say momosi ma di tonga-tonga ni roham. Ay hangulua doi diakka na jupangad disi, jalagabi hahisaron di sadok dagingna. Sian saluhut si jagaoni, gumodang ma jaga roham, ay sianido ruar akamual hanguluan. Paholang maho, siakko aci-aci ni pamangan. Jala padau siakko bibir si juba jabi. Say manulus tujolo ma matami mamereng, jala lakop ni matam manuju tigor tujolom. Say tibangi ma pangalakkan ni patmu, asa tung marsihohot saluhut dalammu. Unang manimbil ho tu siamun manang tuhabirang, say paholang ma patmu sian hajahaton. Olat nima sahatna martua do na tumangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Mared de mahita mamuji Tuhata.
taha tidak koma hapor siau tai songon nahina tidak ko nidongata sa hapor siau di sadok portibion rap mahita madok au porsean di debata jahuba ido ama parguna sohatudusan nato mo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe syatod di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni silatus na mati tarpaja lo ibana di hau pinarsilang na tuwa tumanotoru dung di tanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahu hudul tu siamu ni debata jahuba amanai parguna suatu dusani disima ibana payamulak suatu tanoon mangumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tondi parbadia jala adong sadahuria nabadia huria atau panhalak Kristen akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu dosogok daging halak nong mate dohot dihanguluan na sora sudah amin. Tabigema edde puji-pujian sian punguan kor ama HKBP Bincarong.
Tabigi mamuse ede puji-pujian sian ianakon ni huriata remaja dohot seksi musik. Pujian dari remaja dan seksi musik.
diuduti ma jala tapai huti ma tik ting ne huriata. Warta Jemaat Minggu 1 Oktober 2023. Majelis Jemaat HKBP Bincarung menyambut dengan sukacita Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang hadir bersekutu dalam ibadah Minggu hari ini. Bagi Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu dengan kami ucapkan selamat datang. Bila ada yang memerlukan pelayanan gereja, dapat menghubungi Majelis Jemaat HKBP Bincarung. Horas ma dihita saluhutna. Horas. Yang pertama, nama minggu. Nama minggu hari ini adalah Minggu ke-17 setelah Trinitatis, yang artinya Ketritunggalan Allah, dengan topik minggu benget mangulahon lomo ni roha ni debata. Yang kedua, tempat kebaktian sektor minggu ini, sektor 1 di rumah keluarga Inang Nyonya M. Simbolon N. Boru Sianipar Opu Pio Boru, dengan alamat Bantar Jati, Jalan Wubung 2, RT 9, RW 2 nomor 35, Paniroy, Situa DB Sitorus, dilaksanakan hari Kamis 5 Oktober 2023 jam 19 WIB. Di sektor 2, di rumah keluarga Ama Greslin H. Manurung S. Borusagala, dengan alamat di Bumi Siliwangi Indah Blok B131 RW 6 RT 6 RW 7 Paniroy Situa MH Manurung, dilaksanakan hari Kamis 5 Oktober 2023 jam 19 WIB. Seluruh jemaat sektor dihimbau agar berkenan mengikuti partangyangan tersebut dan juga menghimbau agar setiap keluarga bersedia menjadi tuan rumah partangyangan berikutnya. Yang ketiga, berita duka cita. Telah meninggal dunia Amang Johnson Oprendi Hutagalung, suami dari Inang Heplina Boru Simbolon, tutup usia 38 tahun 7 bulan 21 hari. Dari sektor 1 telah dimakamkan di pemakaman Gunung Gadung, Cipaku, Bogor. Semoga keluarga yang ditinggalkan diberikan kekuatan dan penghiburan dari Tuhan kita Yesus Kristus. Keempat, jemaat yang tambah. Mulai hari ini Minggu 1 Oktober 2023 telah diterima menjadi anggota jemaat kita, yaitu keluarga Amang Arcen Manambatua Situmeang Inang Jelita Boru Nainggolan. Mereka adalah pindahan dari HKBP Sibolga Baru Resort Sibolga Nauli dan sekarang bertempat tinggal di Perum Pesona Cilebut 2 Blok CB 6 nomor 23 RT 3 RW 15 Cilebut Barat, Kecamatan Sukaraja, Bogor. Paniroy Situa MH Manurung dengan nomor register NIK 377. Dimohon kepada keluarga yang baru untuk bangkit berdiri supaya dikenal oleh majelis dan jemaat. Ya, silakan duduk, terima kasih. Yang berikutnya, yang kelima, Pesta Gotilon. Hari ini kita melaksanakan Pesta Gotilon HKBP Bincarung tahun 2023
sebagai kesempatan mengucap syukur atas penyertaan Tuhan dalam kehidupan kita yang memberkati segala pekerjaan kita, terutama nafas kehidupan yang masih diberikan kepada kita masing-masing. Untuk itu, kita akan mempersembahkan silua gotilon kita melalui amplop gotilon dengan penuh sukacita untuk kemuliaan nama Tuhan. Yang keenam, pemberian ulos 70 tahun. Diberitahukan kepada kita semua bahwa hari ini Minggu 1 Oktober 2023, setelah warta jemaat dibacakan, akan dilaksanakan pemberian ulos 70 tahun kepada Inang Situa Martauli Boru Manurung Opu Kineta Boru dari sektor 4 Paniroy Situa Haji Hutapea. Kiranya semua lansia HKBP Bincarung tetap sehat dan semangat menjalani masa tua dengan iman, pengharapan yang teguh. Yang ketujuh, belajar calon sintua. Diberitahukan kepada calon sintua HKBP Bincarung bahwa belajar atau learning calon sintua akan mulai dilaksanakan pada hari Selasa 3 Oktober 2023 jam 18 WIB bertempat di gereja ini. Yang kedelapan, selamat ulang tahun. Seluruh jemaat dan majelis HKBP Bincarung mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan periode 1 sampai dengan 7 Oktober 2023. Firman Tuhan berkata, segenap jalan yang diperintahkan kepadamu oleh Tuhan Allahmu haruslah kamu jalani, supaya kamu hidup dan baik keadaanmu serta lanjut umurmu. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Yang berikut warta keuangan. Rekapitulasi keuangan Minggu 1 Oktober 2023. Jumlah penerimaan Rp13.432.000. Jumlah pengeluaran Rp35.189.951. Defisit Rp25.257.951. Saldo minggu lalu Rp179.036.355. Sehingga saldo per hari ini 1 Oktober 2023 adalah Rp153.278.404 ditambah dengan dana deposito huria sebesar Rp600 juta dan dana deposito pembangunan sebesar Rp176.250.000. Demikianlah warta untuk kita. Kiranya Tuhan Yesus memberkati. Saunari dabok mati kinalaho pasahat ulos 70 tahun. Romahamu tujulo hinanami inang Opu Kineta Boru Manurung inang Situa. Naik aja nang, bisa naik, bisa naik. Oke, ya. Mau lihat tema di Tuhata, mau lihat tema nang dihita saluhutna, hita na di Huria HKBP Bincarungon. Nunga jongjong nuaeng di tonga-tongata, inang Opu Kineta Boru Manurung Naneng Manjalo
ulus hatuaon sian huriata ima ulus 70 tahun. Songon naung pinamasa di tonga-tonga ni huriata ganup na marumur 70 tahun tahalas sodoi maritihite na pasaton ulus hatuaon. Ope di inang opu kineta boru manurung las rohani huriat taha KBP Bincarung martihite hahi pason don umur nagajang na pinasa debata tuinang na diari 23 September boho umur ni inang 70 tahun. Asahami salukna na di huriah HKBP Bincarungon dohot do marlas ni roha disi martihiti hai pason dohot umur na ganjang na pinasa ni debata di inang. Asa tangyang nami saluhutna na di huriah HKBP Bincarung toktong madi bagasan hai pason dohot gacang ni umur manguduti ari-ari ni ngulumuna tu joloan niari. Dohonon nami songon na didok nina tua-tua ador haduka patugu-tugu lobu ador hatiti patugu-tugu horbo. Kajang maumur ni inang opu kineta pairing-iring pahopu sahat tunamar nini sahat tunamar nono. Asa pitu magowar niari 12 magowar ni bulan Tuhan debata memandongan ni inang ganu pari sahat pasu-pasuna ganu bulan sahat-sahat ni solu sahat matu botean upasatami ulus 70 tahun tu inang sahat mainang tu panggabian tu parhorasan ope pasaton namima ulus hatuaoni tu inang Rapdot amang pantasitorus rapita mamang uluson dungi didongan di sintua manang paniroy ma. Iya, upasatami mati kituin ang opukinet ati bawa dong si dohonon na. Horas madihita saluhuna. Oras. Parjolo au madok mole ati tutuhat perdengkan basai. Ala asido tolong ni roh anak antok tong mangiring-iring mga ramoti. Jala marmudung-mudung ngolukku. Satu tikion umur 70 tahun walu hari sudah na yalani dengan di basani Tuhan hidup songonima nang di huriah KBP Bincarung marhite amang padita na dua dohot kasih tua amang situa doho inang situa naung mabayan kebijakan tua ka sudah ruas naung berumur 70 tahun pasahaton ulus hatuaon tunang marumur 70 tahun maulate ma amang maulate inang disude nang pinasa muna tuau siya si marohana tutu say siya mau gajang umur boydo piau margogo laho
manguloy jala pasangapot Tuhan di bagasan ngulupo. Sayang gia matutu tangyang niba tu amang padita do keluarga do sude situa amang situa do inang. Saya di pargogoy Tuhan mahamu toktong lahu mangula di huriata HKBP Bincarungon. Amin. Songoni manang di sude ruas amang inang songoni doho rena naposo bulung toktong madok moliati au tuhamu ala sude nai alani tangyangmu na dotong buyau marhahi pasos ngunon alani moliati mahupasaha tuhamu na saluhut di sude dengan di basa munai seasi marohani Tuhan toktong mahita diramoti tuhata di padawa kaparsahiton jala saya ditabay matuktong umurta tujulanon songoni manaboy ho pasahat tuhita sa luhut na mauliate ma dihita horas Mulak mainang tuhundulan muna. Saunari tabigi jalatai hutom mamuse edde puji-pujian sian yanak konne huriata sian napo so bulung.
Taparadema peleata, pelean sada A, sada B, marede mahita, sian nomor 780. Kasmaro
Dami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hurian ni Tuhata na hinahulongan di bagasan kowar ni Tuhata Jesus Kristus. Hatan debata di Mingguta Sadarion. Laos di padumu di pesta gotilon na pinatupan ni Huriata HKBP Bincarung. Ima na tarsurat di Jakobus bidu 5. Mamuka sian ayat pitu tolhas tu ayat 10 sada. Jakobus bidu 5 mamuka sian ayat pitu tolhas tu ayat 10 sada. Songonon ma didok disi takasma tapa ihut-ihut. Atong pabenget hamuma rohamuna ale akadongan sahat rodi haroro ni Tuhani ai parhaumaipe di paimaima do parbue na arga nasian tanoi jala di habenget todo paima di jalo udan manogot nang bodari hamupe marbenget ni rohama patogu hamuma rohamuna ai donok do haroro ni Tuhani unang marhoi hamu maralohon hamu ale akadongan asa unang ona uhum hamu nunga jongjong dipitui panguhumi ale akadongan aka panurirang na marjamita maritehite gowarni Tuhani mati ruhamu di haporsuhon dohot di habengeton ta parhatua do aka naung marhabengeton di bege hamudo habengeton ni si Job jala di ida hamudo ujung nabinahen ni Tuhani ai para si roha bolod do Tuhani jala partalup ni roha disima sahatna dihita huria ni Tuhata na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Jesus Kristus sada sifat sada pangalaho attitude nama ce arga nanain cupang di bagasan ngolu ni hita jolma manusia tarlumobi di hita halak Kristen ima nani dokna benget sabar satu sikap yang sangat tinggi nilainya dan sangat berharga dalam kehidupan kita. Kalau kita semua sudah mampu dan mau menghidupi sikap nani dok nanakin benget sabar. Mace argadoi ala tutu di tonga-tonga ni parngoluota dak sai sude boi hita nani goaran na bersabar. Misalnya headora tabege pandohan na mandok
pekerjaan yang paling membosankan adalah menunggu. Karena dalam proses menunggu tadi ada sesuatu yang harus kita kerjakan, yang harus kita hidupi, yaitu sabar. Ai molo so sabar do hita di proses na paimahon manang menunggu nakin, ai boy do ritingon, boy do emosi, boy do muruk. Molo dang sabar ibana na paimahon, molo dang muruk tadok nakin, aboy do gabi tubuaka parsalisian bada. Songon diskusi nami na bodari sada di partangyangan. Menunggu membosankan. Ngai dia hoeda inna tulungan telepon. Ngau tewe eda sahat nama. Inna rupani mga lusidongan na. Nunga di paima 15 menit 1 ngajom di telepon musik ngai dia hamueda. Tong jonok nama cek do. Inna musema. Apa itu di telepon parjolo, bejabu do pibana marhubas-hubas. Tang OTW do pe. Alani ibu haru tutu mau ledok marhabengeton benget. Menjadi orang yang penuh kesabaran. Harus mempersiapkan diri kita menjadi orang yang sabar. Ala tadok nakin tutu daksai sude hita jolma manisiaon, daksai sude hita halak kristenon, daksai sude hita ruasnya KBP Bincarungon yang mau sabar menunggu. Mau bukti? Pengalaman kita mungkin pada saat kita mau mengurus SIM, KTP, paspor, atau surat-surat berharga lainnya. Menurut prosedur yang berlaku, kita harus menunggu dipanggil. Setelah dipanggil, lalu pergi ke loket A. Selesai dari loket A, kita dituntun lagi untuk pergi menghadap ke loket B, dan seterusnya dan seterusnya. Holan napai mahon guar tadi jauh marhite nomor antri pesipata nga songon nabusi saok kita disi. Banyak orang yang tidak suka menunggu, akhirnya memilih jalan pintas dan membayar sejumlah uang kepada calo atau oknum tertentu supaya mereka bisa mempermudah itu hata nahina holongan molo disungguli di hari Minggu sadarion tuhita saluhutna marhite topik ni mingguta naung tatangihon na kindidok benget mangulahon lomo ni rohani debata. Benget patuduhon hadiriota songon halak Kristen. Benget lahu mangadopi ragam niya kanamasa di tonga-tonga ni parngoluota siganupari. Puasa diondolhon Jakobus tuala Kristen na parjoloi laho makkanguluhon habengeton. Apa pentingnya kesabaran itu? Apa nilai-nilai yang akan kita lihat, yang akan kita terima dari buah kesabaran kita? Mengapa orang Kristen dianjurkan, diajarkan menjadi orang-orang yang sabar? Tutu molo tajahado perikopta di hari sadarion
didok na tarpai madohala Kristen di haroro ni Kristus na padua halihoni na tarpai mai madohala Kristen tu si panguhumi na laho manguhumi dohot mangulaon hasitongan di tonga-tonga ni parngoluon si ganupari nunga godang siya nala Kristen hatihai nasobenget de rohana. Sudah banyak orang Kristen yang tidak sabar lagi bertanya dan mengatakan, andi gando kapan panguhumi ro tu portibion padua halihon laho manguhumi hita jolma manusia do sude aka na adong na dihasia nganon. Tidak sabar ala molo tajaha tutu andorang so ayat pituon di ayat 4 di ayat 5 songon dia akan namasa tu godangan halak Kristen na digowari orang lemah, kaum marginal, orang miskin, yatim piatu dan lain sebagainya. Mereka sudah tidak sabar karena apa? Karena mereka melihat bagaimana sikap molo didok disi sian pangalahon yaka namora. Nah jadi molo judul ni perikopu mulai sian ayat sada didok jeani namora. Na mangulahon silomo-lomo tu akan apogos kaum marginal nakin. Didok di ayat 4 na mau ngaung do nani do bomuna ima upaniaka pangula na manggotil aka haumamuna dipotong, dikorup, dikurangi jala panjowo niaka panabi nungasaha tu pinggol ni Tuhan Sebaot. Jala di ayat 5 do tarlumobi do parga dombuson muna di tanoon di pamok-mok kamudo dirimuna diari pamotongan. Banyak rakyat kecil yang menjerit, menangis karena mereka merasakan ketidakadilan dari orang-orang yang berkuasa, orang-orang yang memiliki harta yang banyak katanya. Orang-orang upahan menjadi tidak berdaya lagi karena gaji yang sedikit harus dipangkas, harus dikurangi dan lain sebagainya. Alani ido saya tangis nasida mangangguhi nasida jala didok nakin sahat do tu debata Sebaot anggu hangguk tangis do alu-alu niaka masyarakat hatihai andigan maulaning roh Tuhani asa unang wae hami be akan nasi songonon asa unang masa be akan nahacit na wae hamion ima rumang ni alu-alu nasida dohot andung-andung nasida tu debata Sebaot asa nuaeng diajari jala dipakulingi apostel Jakobus matutu nasida saluhutna asa di bagasan habenge tutu nasida ala mangiton apostel Jakobus dang marisuang molo tajugulhon manang tahanguluhon ima ha bengetoni na parjolo di baen Jakobus do tudosanna didok di ayat pitu songon par hauma ai par haumaipe di paimaima do parbue na arga
nasian tanoi. Seorang petani, dia akan sabar menantikan waktunya untuk panen. Dakuboto sian hita napungun weng di bagas garejaon, adong do hita anak ni pangulahauma, among ta inongta na mangulahauma di huta, adong do peta hilalay, masih ada ya? Ya. Petani yang tetap sabar menanti harvest time, nangpe anggo dimulana tung ina malojana, mulai dari pembibitan, marbabo, mamupuk, doklan akan asing. Belum lagi kalau bibit yang baru disemai itu dimakan keong atau hanyut kena hujan, ikon luluat dope benih dari tempat lain lagi, ikon manuan muse. Nang pe godang gilok-gilok, nang pe adong keong, nang pe godang hama, na ikon si paturion na si paiyason na alai dang marnalo jaibana dinunuti do ulauna ala pakirimona ditiki gotilon haduan, adong ma gotilonna, adong ma sabionna, adong ma jaloonna sian haumai. Dan ini gambaran yang pertama dikatakan Yakobus tadi, songon parhauma maniak kita saluhutna, orang yang sabar. Menantikan selama 3 bulan atau ada yang 100 hari baru panen. Selama 3 bulan itu petani tidak pasif. Dung disuan ibana bonina di hauma dang naga belipat tangan ibana daw. Alai tong do ganu pari, saya ditikir aek, ditikir do gilok-gilok do lanakan asing nai. Tetap datang ke sawah untuk melihat bagaimana perkembangan bibit yang telah ditanamnya. Napaduahon gombaran ni habenge tota didok ima na di ayat 10 aka panurirang na marjamita maritihite guarni Tuhani. Kesabaran kita digambarkan Yakobus sama dengan kesabaran para misionaris, para pewarta firman Allah yang tetap dengan sabar mau memberitakan Injil kemanapun itu harus diberitakan. Harus sabar. Karena kalau pewarta firman tidak sabar, bisa berabe nanti kan. Harus sabar. Olo nama sian jamitanan nol na muruk-muruk nama. Nian dah adong lau si dono na turua sale mau lurus nama begi ngamane baki be jamitani paditai. Indah nama kan? Harus sabar. Para misionaris, para pembawa firman harus sabar. Songonani dok ninang preses padirdarna tiki marjami tadison. Opung nasidai ina napamatehon dok mangalang misionaris na di Lobu Pining
Munson dan Liman. Harus sabar. Kalau nggak sabar mana bisa. Malah mau baritana sejarah gereja, saya nani jahami na ubigami siya nakadosen. Justru natoras nasida di Amerika pemando mau lo adong dope bawa anakku hutongos dotong tutano Batak. Ina nasida natoras na doi. Nggak jerah. Dang parsahalian lao manongos aka parbarita nauli. Nang penunga di BG baritana mate anakna, mate misionari si Tano Batak. Dibunuh, dialang-alak Batakinna. Kalau masih ada anakku laki-laki nanti, saya akan tetap kirim ke Tanah Batak. Ini luar biasa. Jadi kalau nggak ada yang sabar, kami kapar barita nauli, wah susah. Dak kuboto dah amang fantasi turus. Ia melayani di tombak-tombak. Muluau misalnya tahun 2000 tolu di Simanjalo Tohonan Ro SK Gabi Panita Resort tu resort Lubusikam si Poholon. Holan di si Nijalo SK sangado keluarga sangado na tua-tua baro. Ada termasuk dopak hutanami doi di si Polonan lau do hotusina. Ya dong dope babi di si wahadoi. Mabiar dope. Silakan. Jala adong sada pagaran nami gowarna HKBP aik botar di si naikon walujom mardalapat. Tidak bisa motor apalagi mobil. Tobak do, jalan setapak, naik turun gunung bukit-bukit. Kalau nggak sabar, ada sitong be. Nama layani on, itu dohono kan? Ya. Kalau nggak sabar kita, iba, nah baru Rosian kota, anak kota termasuk iba sian Medan, sian Belawan, ada di Surmar Dalan Walujom. Aka babian, aka uluk di sido pe godang. Ali tuani ma doli-doli do pe autik ini. Molong adong inatara dang giloas auto si. Ali ala doli-doli do pe semangat do pe sia te. Narong sia biaran. Baru-baru melayani do pe. Ya. Harus sabar kata Yakobus, kita bisa meniru para misionaris. Lasong unido nang kapar barita nauli nadong di huriata anggoso sabar do nasida tatutup mama garejai mau si taulo na pidda sianan pindah tuson pidda sianan sampai 5 hal na pali taulo na pidda toema tabuak be talului be magarejata ido do hono niaka parhalado na parjolo di huriata taon alai ala sabar ala benget nasida makirim nasida boy denggan par mingguota di garejaon. Siapa yang mau pindah-pindah gereja? Nama gereja aja berganti-ganti. Di molotiki di Plaza Jambu 2 kita ada guarni gereja ta. Jambu 2 tong. Uyuh. Ada plazanya. HKBP Plaza Jambu 2. Iya kan? Coba. Anggoso sabar parhalado na parjolo dor akana tua-tua nama muka garejaon. Toy mabah amang sintuan nami parhalado nami tak tutup mabah. Tak saya terbain garung toki pida-pida hita. Satu plaza hita mar minggu. Tapi tidak. Parhalado, parjamita na di huriata, toktong makanguluhon na taguari, benget, jalamar pakirimon. Dang pitor na di bagasan rohana manang ngop ni ati-atina, di pasaut. Alay toktong,
bengen nang pe ikon loja sianan tusan alai ikon toktong do di bagasan habengeton jalan apa toluon tu dosa nabi na si Jakobus di turpukta ima na di ayat 10 sada ima hadirion ni si Job Ayub dan Ayub menjadi contoh yang senantiasa hidup di sepanjang zaman tentang bagaimana sikapnya, bagaimana kehidupannya di hadapan Allah. Ayub adalah ilustrasi, adalah teladan contoh nyata yang ada di Alkitab kita, bagaimana dia tetap kokoh imannya di hadapan Allah. Kalau kita baca di Alkitab, Job dikatakan nadaulat, burjuroha, mabiar midadebata, dipadao rohanasian hajahaton. Job 1 ayat 1. Torop ni pinahanna 7.000 biru-biru, 300 utuh, 500 pasang horbo, 500 halode boru-boru. Non dijabu boy majo kalkulasi jawa manginangda keluarga saunari bana sedia 7.000 biru-biru 300 utuh 500 pasang horbo 500 halode pitu anakna tolu boruna jala di ayat sada di ayat tolu didok sumangap doi bana sian salut jolma na dihabicaran sosok halak na sumangap diluati dihabicaran manang natadok majo di kota Madia manang di kabupaten orang yang terpandang na sumangap di kabupaten atau di kota Madia dengan harta yang tidak terkira tadi 700 ekor biru-biru 300 ekor unta 500 pasang horbo kerbau 500 halode habis tak bersisa satu ekor pun tidak ada habis ludes badannya korengan gatal-gatal magigi halak mamereng mancono kibana gari inatana mandau baholan ditiki gateng do si Job dah olo jono inatai kan ditiki godang do artana kan boy di jonoki amatai molo nga habis artana daging na pinunga malaklak istrinya pun menjauh dikatakan alai di situasi na saundang nagabe sumur ibanasian adopan ni debata dia tetap imannya kokoh dan di akhirnya makanya dikatakan ya malah karena perjuangannya dia marlopi ganda di double di leo debata tu ibana pasu-pasuna tu si Job yang habis tadi yang ada di mulanya tadi justru double di leo debata tuibana napi 7.000 hian gak bisa 4.000 dohlan akan asing namar lapatan di hita hurian itu hata benget hita dang nagabe magopo kesabaran kita pasti ada hasilnya kesabaran kita pasti menghasilkan sesuatu yang sangat berharga dalam kehidupan kita secara khusus kehidupan kita kekristenan kita tarlumobima di hari sadarion molo tapatupa pesta gotilon sada pesta nasa toktong di patupa di tonga-tongani huria tutu molo ditiki di bona pasogi kami melayani di dok-dongan
marpesta gotilon nasida di kota, di Jakarta, di Bandung, di Bogor, songon dia dolaning marpesta gotilon. Sodong haumara di si, sodong petani di si. Saya yakin tidak ada jemaat HKBP Bincarung petani di sini ya. Ada petani kita di sini. Petani Natuhauma. Nah, tidak ada ya? Iya, tidak. Alai tutu naing dohona molo tapatu pa pesta gotilon dalat tamandok mulia tidi molo di Bona Pasogit mana di Sumatera di Jupat pesta gotilon dalan nasida mandok mauliate di salut pasu-pasu nih Pak mari tehite tano pangulaan nasida boy diulah nasida tanoi gabe marparbue ima eme manang boras alani dihitana di kota tutu haumata ima tano manang lingkungan na adong dihita ganum ay disido hita mangula disido hita mangulu alani saleleng adong do petano di hasianganon tung naso jadi do hita napatupahon pesta gotilonon selama tanah masih ada di bumi ini maka selama itu juga gereja dapat melakukan pesta gotilon nangpe anggo teknis pelaksanaannya ya berbeda-beda. Hamina di Sumatera, dohot hita naung di kotaon. Sudah luar biasa berbeda. Alai dia matutu molo didok huria napatu paur pesta gotilon. Ala huria pe tongdo nama parsiajari tradisi di halak Israel ujui ai di tonau debatado tu nasida lao pasahaton parbue ni nani ulah nasidai sahalak majo pinangido majaha ulangan 26 ayat 1 dan 2 Ulangan 26 ayat 1 dan 2. Siapa kita yang bersedia menginang? Bahasa Indonesia, bahasa Batak. Ulangan Tolu Musa. Ulangan 26 ayat 1 dan 2. Ada bahasa Batak? Oke, bisalah kita baca di rumah ya. Hasil pertama setelah Allah melepaskan umat Israel dari perbudakan Mesir dan menghantar mereka ke negeri perjanjian ketanaan, maka ini diperintahkan Allah. Hasil pertama dari apa yang kamu terima dari tanah itu, masukkan ke bakul, tu apang, tu pinggang, tu tandok. Ido molo turut nakin berbeda hita molo di Sumatera ba eme ido di pamasuk tu goni ido di buan tu altar tu langgatan ni huria ima silua nasida namandok mauliate ala denggan ulau nasida di hauma eme di pamasuk nasida do tu goni dungi di buan mai songon silua nasida maka molatehon denggan bahasa ni debata alani nang hita pe na sahuriaon tutu molo nunga adong program di tonga-tonga ni huriata
laho manupahi aka ulauta di tonga-tonga ni huriata HKBP bincarungon tutu naeng sian nasa rohata manupahi ulauta di arisadarion lasongoni di ruas nasoboiro manang pangarato na di luar Bogor saat matabe nami amanginang naposo bulung yang ada di perantauan mengikuti live streaming. Kiranya kita tetap bersama-sama bersuka cita melalui pesta Gotilon gereja kita pada hari ini. Kita secara bersama-sama memberikan hati kita, memberikan pikiran kita, memberikan apa yang sudah kita terima dari Tuhan untuk menjadi silua persembahan na arga di Jolo ni Debata. Alana tutu pesta Gotilon untuk semua kita, tidak dibatasi yang kaya yang miskin. Namora na pugus, parpangkat do na sumar pangkat. Itu nabudari ujaha ling ipasat amang sintua manurung di grup pelayanan. Orang kaya, orang miskin, semua harus berperan dalam pesta-pesta gereja. Jadi bukan hanya milik orang kaya saja, sehingga orang miskin katanya tidak diikutsertakan. Tidak. Karena kita semua sama di hadapan Tuhan. Berkat yang kita terima memang berbeda, sehingga kita tidak bisa paksakan. Berkat yang mau kita persembahkan sebagai silua kita sama semua, tidak. Tapi menurut apa yang telah kita terima dari Tuhan, kita layak tagotil deba sian pasu-pasui. Nah poso tahu ya manggotil, arti manggotil, digotil. Nah, molo manggotil asacit songon dia do godang do digotil manang sautik kan ya. Nah, jadi kalau kita bilang manggotil sautik peta buat sian pasu-pasu ni Tuhani dang manggomak kita daong dang didok lau manggomak alai manggotil do ala tradisi na Jolo ina kadiuta panen pe belum ada sasabi dang adong jetor dang adong treser igotil do pe lau membuat parbueni haumai digotil biur ni eme lasongoni magombara na molo tado nang tagotil mau kita sisihkan mau kita ambil sedikit dari berkat yang sudah kita terima dari Tuhan untuk kita persembahkan kembali sebagai ungkapan rasa syukur kita. Songon ayat naung di jamang LD Pasari Bunakin itu perintah dan itu mereka laksanakan biasanya pada pesta hari raya Pondok Daun. Mereka membawa apang bakul dan apa yang telah mereka gotil yang mereka terima dari hasil jeripayanya mereka persembahkan untuk Tuhan melalui akabalim di tonga-tonga ni Huria. Alani di hitana sahuria HKBP Bincarung Lasma tuturo hata di arisadarion tarlumobi marhite panitiata nasian sektor sada na betul-betul gercep nasida nang pe partikian hurang lobi sabulan di nasida ala itung marsitutu do panitia sian sektor sada marsitupahan marsiurupan lau patuluson program pesta Gotilonon sude siya nasa roha nasida gogo nasida pigahali tutu nasida saya marpungu di gerejaon marapot di gerejaon sahat tunabodari udan pedobar di son alai toktong do tarida hasadon nasida lau paradehon akan narikot di pesta tasadarion saluhut nai bayan sangap hamuliaun di goar di batamai las niroha dihita na di HKBP Bincarungon. Amin. Martangnya kita. Saya patau pargogoi hami ale debata nami
asa toktong di bagasan habenge tok kami lau mangulahon lomo ni roham. Hami toktong dina mandalani ari-ari ni ngulu nami nang pemaragam akan amasa na huadopi hami. Alai boy mahupatuduho kami hadirion nami songon halak Kristen na marhabenge ton hami saluhutna asa toktong makirim hami marparbue habenge ton nirohan nami ale debata nami tarlumobi madiari sadarion di namarlas ni roha hami na dihuriam HKBP Bincarungon na patupahon pesta gotilon dalan nami mandok mauliate di pasu-pasum dia kana hujalo hami martihite ulon nami si ganupari di warung, di pasar, di jabu, di kantor manang di dia petutu hami mangulahon akasiulon nami hugotil hami ma debasian pasu-pasu mi ale Tuhan nalau pasaton nami tuadupanmu laho manupahi akan narikot si hobasan di tonga-tonga ni huriamon atong saya ajari matutu hami asa tahu hami pasahaton naum muli naum denggan di adupanmu songon panandau nami di pasu-pasum gabe rade jala ukap matuturohan nami laho pasahaton silua nami na argai di adupanmu marlas ni roha mahami saluhutna sikola minggu pra remaja na poso bulung nang akka na tua-tua nami sahat tu nalan siape na tinggal di Bogoron dohot na di Pangaratuan na dao siya kami na boy dohonon nami sude dohami rap marlas ni roha di pesta gotilon di ari sadarion atong upasa tami ma saluhut na ulaw nami di ari sadarion bain sangap hamuliaon di goarmu. Amen. Tapasahat ma pilihan 2 dohot diakoni 7. Pilihan 2 dohot kotak diakoni amanginangda molo amplop gotilon anon pe tapasahat on pilihan 2 dohot kotak diakoni marende hita. Thank you.
Di hitana sahuria nuaing sahat maita tu acara pesta gotilon. Andorang so tamulai ati boha sian panitia masih ada yang perlu diperjelas karena mungkin Dena sudah tahu kita ada di Dena di grup dan di depan, tapi enggak semua bisa membaca mengerti itu. Ada yang bisa menjelaskan atau kira-kira sudah jelas Amang Inang panitia nami? Sudah ya, melalui Paniroy sudah diberitahukan ya? Oke, atong taparadima rohata saat maita tu acara pesta gotilon. Hamu ruas ni huria na hinaholongan itu hata Yesus Kristus. Nuaing sahat maita tu acara pesta gotilon ni huriata. Dalat tamandok muliate di pandungan iyon ni debata. Na mamasu-masu ulau taganup. Di huta, di balian, di pasar, di warung, nang diaka perkarejoat tabi. Atong di bagasan rohana mandok muliate tu debata. Tapuji ma debata. Taindehon ma bukende nomor 370 mangula hita jolma. Panitia si Jalon tuh si Lua ke depan. Panitia. Nuaing sahat mahita tunapas haton silua songon parbui ni ulau ta siganupari di pesta gotilonon. Parbui ni panandaut ta di pasu-pasung debata naung tajalo di ngoluta. Taingot ma nama naburhon otik do gotilon na. Jala nama naburhon managam pasu-pasu mangalap pasu-pasu di namang gotil. Ganup manion jarni rohana. Unang masian muruk manang sian na sotar jua. Ay dihahulong idebatado nalas roha mangalehon. Huria Jalan rodo hami manaruhon ganup niojar rohanami las do rohanami ay di halongongi debata dona las ni roha mangalehon roma hami tulamami pasahaton siluan nami tahama di jolom jalomai Tuhan gabe pelean na khusus di harajaon
Ope hurian itu hata namarlas ni roha diari sadarion. Sapala patis ni sigalangan. Sapala na yang mga leon tupak doho silua sayunang madi para langalangan. Ay marasar si logo-logo ditobak ni si Mamora. Say horas maruas ni HKBP Bincarungon maroha jala Mamora tupahon ni tuhata. Ima tutup, saya memasu-masu mahu Tuhan, dihami saluhutna ruasmon. Atong taruho kamuma parbue niakana taula di bagasan las ni roha. Sude mahitaon marolopolop jala Maria iya. Ay nunga manupahi debata di bagasan ngoluta ro mahamu tujolo marende mahita las Roma uduran songon naung diaturhon panitia. Argana Tuhan, bahwa saya diraju masuk
Taudu tima acara tamanginang. Nunga tapasahat pelean dot siluata tuadopan ni debata. Marmutik do si marlasuna, marbunga ia labu. Hata nauli do pasu-pasu ni tuhata, buanot tamay sahat martonga ni jabu. Ta endehon ma padan hapor seyaon, laho pahehe rohata, makanguluhon pasu-pasuna. Tadok mamauliate tu debata Jehovah, ay pardengkan basa do ibana, rodi saliling-liling na do asin rohana tuhita, nunga tapasar siluat tuhuriana, songon parbuwe niyaka na taula, atong tangi hokamu maha tani debata na mandok, alay marhuaso do debata, mangusehon saluhut asi-asi tuhamu, asa sandok tuk situtu dihamu, jala marlobi-lobi hamu, laho patupahon saluhut ulaon nadenggan. Atong taharinggason mama kubasi huriana di bagasan dame, sada ni roha, dohod holong ni roha, jongjong mahita. Tatangyakon ma peleata ali debata amanami na di banua gijang hodo harorowan ni saluhut si lehon-lehon nadenggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasata mimasian na nilehon mituhami pelean nami tuho say jalo may gabiwap na ucus ti colom pasu-pasu may jala ramoti asaw parhasya kami peleanon patimpulhon harajaon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion uhay marohanami martehite tondim asalamutan dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hari mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale Tuhan debata, amanami pardenggan basa na sumurung, narodo hami tujulom mambuan puji-pujian dohot olop-olop. Mauliate rohanami ala di pasu-pasu ho, na huula hami, gabe jupang hami parbuwe na denggan siyan na huula hami i. Marlas ni roha hami nuaing mangalehon silehon-lehon nami na denggan tuho. Nalaho pasanga poko do hami, ala ni pangaramotim di hami, dohot diakan na huula hami, jala malua hami di baiko siyan ragam ni parmaraan. Nahurang tamado hami nian majalo asin roham na gudangi, ala jud-jud hulaw si hami paretam. Say sisa madosa nami, jala unang jujur pambahenan nami i. Say togu mahami martihite si lehon-lehon mi, asalamu paubahami rohan o sohasea, jala uhiuto kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Say buhay marohanami martihite tondim, asa utanda hami godang ni si lehon-lehon mutuhami, asalam girgir hami mandok mauliate. Say urupi ma akan napugus, dohot na dangol, unang loas mate aturaparon, manang ise na makabiariho. Say tatap ma na halionon, jala suru pangurupi tunasida. Say apoy ma akan namora, naduma, asa dilehon tuaka na hurangan. Say pasu-pasu mahatam turohan nami, ay ido hanguluan ni todi nami. Say paingon hami, di ujung nila kanami, asa una kolan hanguluan di tanoon hululuy hami. Alay togu-togu mahami, asa upareak hami hanguluan, dohot arta na soolo suda, si lehonon mutu hami. Say pasu-pasu na manggomgomi hami, dohot panguhum, asa tigor uhum nasida, jala asa diuluhon nasida paripenay tuaka ulaon na denggan. Say paringgas hami mulaulaon, ay patik muhiadoy, asalam moru bilangan niya ka na jukat, jalalam tutorop na para si roha na pasangapoko. Pargogoy mahami saliling di tanood do pehami, nang pemarsikat sorin, ro las ni roha doot arsak di ngolo nami. Alay duminggan do asi ni roham, siya nasa hanguluan di tanoon. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale ama namin na di banua gityang, say pinarbadiya magawar mo, say ro maharajaon mo, say saud malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gityang, lehon matuhami sadaryon ang luan siya pari, si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami tokihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramo ti Tuhan de bata maho, di sondakon Tuhan de bata mo buhi na tuho jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan de bata mo buhi na tuho, jala di pasaorhon madame na tutondim. Amen. Selamat hari Minggu marita saluhutna.
tajalang ma di siamun dok dihambirang ta manang diculo di pudita. Lau supasatami mak tu panitia pesta gotilon mangaturhon acara na mangihud. Matahari Minggu. Shalom. Terima kasih. Kita akan sebelum mulai acara Gotilon, kita akan makan siang. Namun pengumuman pertama kepada anak sekolah minggu yang sampai kelas 6 SD diminta titik ketemu di luar dengan guru-guru sekolah minggu karena makanan untuk anak sekolah minggu sediakan di luar. Tuhamu sude ama ina naposo kami, mohon duduk di tempat. Nanti dari seksi konsumsi akan menyebarkan distribusi makanan. Oleh sebab itu kami harap semua jemaat ama ina naposo bulung semua duduk di tempat dengan baik. Demikian juga dengan remaja. Nanti untuk acara kepada sehubungan makanannya adalah makanan tradisional Batak, disediakan juga khusus parsubang, tapi nanti tolong sampaikan kepada seksi konsumsi ketika mereka menyebarkan. Untuk acara makan siang, kami menyediakan waktu 40 menit, semoga itu berkenan waktunya untuk kita bisa santap siang bersama. Sebelum kita makan, kita tunggu Amang Pendeta untuk doa makan. Tunggu sebentar ya. Tunggu sebentar ya, Amang Pendeta lagi doa selesai kebaktian. Kepada Ama Ina, distribusi makanan hanya dilakukan di dalam gereja. Jadi kepada yang sudah keluar gedung gereja karena mau merokok dan sebagainya, kami harap bisa masuk ke dalam supaya kita bisa distribusi makanan dengan adil. Terima kasih. Sí. Bagi makanan dibagi dulu, namun kita doa bersama nanti bersama Amang Pendeta. Bagi aja. Bisa kompak kita. Sabar ya. Doa mangan. Mau doa makan, lagi dibagi. Wis, asik, wis, mantap.
Sudah dibagi makanan apa doa dulu? Doa dulu. Doa dulu baru dibagi atau dibagi dulu baru doa? Oh, sudah dibagi. Amang inang jemaat yang ada di luar bolehlah masuk ke dalam ngambil makanan masing-masing supaya panitianya lebih mudah mendistribusikan makanannya. Amang inang yang membagi, perhatian dulu sebentar, karena ada banyak yang harus dibagikan. Kalau boleh kita doa dulu, baru nanti makanannya didistribusikan. Bagi panitia mohon tertib, nanti dulu dibagi, Nunga, jolo martangi yang mahita sa dibagi si panganon. Ala nasi kotak do. Tapasada maruhata martangi yang mahita. Puji-pujian mahu sobaho kami tuho wali debata nami di minggu sadarion nunga mar parsaorak kami marhite ibadah parmingguon laos di bagasan di ibadah sadarion huhalasok kami paso-pasum di ngulu nami marhite ulaon pesta gotilod di tonga-tongani huriam HKBP Bincarungon alir Tuhan nunga mar dapot-dapot akka paso-paso di lehokko di hami alani idu ubanda sa tok-tok kami marlas ni roha jala makirim do hami Tuhan tujulan nyarion dang marpasohotan anggo as ni roham dohot pasu-pasum di ngulu nami tabay jala gaday nasa pasu-pasu siap banua gijang di hami saluhutna diakka parhaladum nang sude ruas ni huriam marhite panitia pesta gotilon sadarion dihubasi jalanunga di parade si panganon dohot sinumon nong radi hujalo hami ma Tuhan jala hudok kami ma mauliate dongani mahami di ulaon las ni roha sadarion diakka ulaon pesta tortor dot akanasing si dohotan nami di bagasan Kristus Yesus jalo mahami dohotang yang nami amin. Dibagi mah hamang inang diuduti mas si panganon dohot sinumondong di parade mewakili panitia songon hatanya tua-tua madohonon nami bagot namar haltoma niagatan di robean horas mahita saluhut na namangaton horas nang huriata na mangalean didok panitia hita marsi panganon hera-hera satonga jomdo tapakke matiki satonga jom marsi panganon anot jam 12.45 nunga masuk kita tu acara tortor parjolan no tortor ni panitia dungi tortor ni parhalado dungi diatur homa muse do tortor niaka seksi nang sektor-sektor butima.
Margogo Isurbari ya. Oke, itulah satu tembang yang cukup manis dari pinggiran Danau Toba. Barangkali ada request nanti so pasti.
Oke, sambil menemani santap siangnya, masih kami coba dulu satu tembang yang cukup manis. Ku mau menyenangkanmu, Tuhan, bentuklah hati ini jadi bejana untuk hormatmu, cemerlang bagai emas murni. Tuhan, ku serahkan hatiku, semua ku berikan padamu, kuduskan hingga tulus selalu, agar aku menyenangkanmu, menyenangkanmu, senangkanmu. Hanya itu kerinduanku, menyenangkanmu, senangkan hatimu. Hanya itu kerinduanku. Halo. Mohon maaf kepada Ama Ina, bagi mereka yang belum dapat nasi box, kami menyediakan prasmanan sebentar lagi bisa keluar di sebelah kiri saya. Dan kepada Ama Ina semua yang ada di dalam yang sudah selesai makan, satu lagi permohonan dari kami panitia, tolong jaga kebersihan. Dari panitia akan beredar kantong plastik hitam untuk membuang makanan. Jadi kami harap semua termasuk dengan adik-adik sekolah minggu tolong jaga kebersihan. Karena ini gereja adalah gereja kita dan jagalah kebersihan bersama-sama. Ya. Kembali lagi kepada Ahmad dan Ina, kepada yang belum dapat makanan nanti disediakan prasmanan di luar. Panitia sedang menyiapkannya. Dan kepada mereka yang sudah dapat makanan, mohon maaf jangan ke sana untuk mengambil makanan lagi. Terima kasih. Kita akan memulai acara dalam waktu 15 menit lagi. Terima kasih.
Cek. Oke, satu lagi sebelum kita menuju acara berikutnya, saya mulai menortor ya. Sebelum kita melangkah ke acara berikutnya, satu lagi.
gelengmo Tomaho Badaune Jigoluri Sudena gelengmo Oke. Iya, masih ternyata satu lagu lagi ya. Kakak MC. Iya, kami kembalikan kepada Ibu MC. Satu lagi.
Oke, masih satu lagi ya. Satu lagi. Sebelum lanjut ya. Baik. Ini kali dulu. Oke, satu lagi sebelum saya pilih dulu. Iya, lanjut. Halo, kembali lagi. Kita akan memulai acara. Namun beberapa pengumuman dulu. Pertama, panitia telah menyediakan uang penukaran ada di sebelah kanan gereja. Ada denominasi 2.000, 5.000 sama 10.000. Jadi bisa datang ke sana untuk penukaran. Pengumuman kedua adalah kepada mereka yang belum dapat makanan, panitia sudah menyediakan di luar, mohon keluar. Dan pengumuman ketiga, kita akan memulai acara. Seksi musik siap? Siap pemusik? Oke, untuk acara pertama, saya baca dulu ya, adalah tortor dari panitia lalu dari Parhalado. Kami ngundang kepada jemaat untuk berpartisipasi dalam menyampaikan ucapan terima kasih melalui tortor ini. Kami panggil kepada semua panitia Pesta Gotilon Sektor 1 harap maju di depan. Mike satu lagi. Enggak ada. Ini. Cek. Jadi mulia tema dihamu amanami dohot inanami ala naing mulatan nama acara. Jadi parjolo ma panitia sektor sada mangido tuani godang. Panitia Bapak Ketua, Bapak Matthew, tolong gilir sektor panitia, sada dihamu amanami dohot inanami. Panitia hanya kepada panitia, bukan seluruh sektor 1. Panitia tolong siap-siap untuk kita mulai acara dengan tortor. Kepada panitia, sudah siap? Biar kita mulai. Ya, panitia sektor 1. Saroma hita.
Amanami doho inanami. Langsung sini. Panitia, panitia. Halo. Tulang. C1 audio 1 kurang jelas ini 1 kepada panitia dari sektor 1 kami panggilkan, kami undang untuk mamuhai pestata seluruh panitia dari sektor 1 panitia pesta gotilon kalau masih ada di teras di luar panitia, kami harapkan untuk masuk ke gereja. Kita akan memulai acara pesta gotilon kita. Seluruh panitia dari sektor 1. Cek. Dihamu amanami doho inanami sektor 1. Molo adong propena di luar, asa masuk mahita tubagas. Sektor sada lau manortor. Sektor 1. Alai tortor panitia do pion. Doktor panitia do pion. Tortor panitia. Nasa panitia meloboi marsibuan ulos nabe. Panitia sektor 1. Apa nama? Ayo. Mau lihat ma? Mau lihat ma di hita? Mau lihat nang di tuhata? Ala takas do di sadarion ima di lasni rohata di pesta gotilon. Kurang. Cek. Ayo. Jadi mau lihat ma di Tuhan? Mau lihat nang di hita saluhutna? Ala takas do di sadarion ima acara pesta gotilon alani amang inang lumobi dihamu par musik nami alani manotor na mahami mangido tuani godang nauli alani amang naburju amang pargual pargoci. Gabi amang gabi na tanami. Paridahan na suksuk parlopan na tabo. Nanialap manogot tinaruhon botari. Alanung ngajongjok kami di son panitia sektor sada. Sektor sada. Alamar mula dunin na nauli malmuni na denggan. Baik hamu majo amang parmusik nami godang mula-mula. Gabi amang gabi.
abang pargoci nami. Asa sonari baik kamu majolo godang soba. Asa marsoba hami tua mata namar tua di bata ima sito pelangit dohot tano. Baik kamu memang godang soba. Lihat ma abang pargoci nami. Asal lihat penggabian. Lihat penggabian dohot lihat parhorasan. Asa makalason dohot maka muliatehon pasu-pasu na dilehon niya mata na martua di bata. Neng mga lihat-lihat mahamiat tong amang parmusik nami. Bagdamang ma godang lihat-lihati. Lihat toh kamu, Mama. Lihat toh kamu, Mama. Ini. abang parguci nami. Sonari betong abang baik kamu ma godang hasahatan las padu mu ma tu godang tio-tio ini. Gabi amang gabi. Baik kamu mamang. Nauli. Kamu macam musik tormuna asal. Jadi mau lihat ma dihamu abang permusik nami. Sonari pe asa sahat panggabiat dohot sahat pahorasan. Baik kamu mamang godang hasahatan. Lebih. Itu. Allah. Mau lihat ma permusik nami. Jadi iya, mau lihat ma di panitia nami sian sektor sada. Naung mamuhai acara panortoron di Tikion.
Opedi hita manginang na di huriya HKBP Bincarungon dalata makamulatehon saluhut na ulon na sida naung loja makubasi di pesta tasadarion naing manian hita mangulupulopi na sida saluhut na alani i tung riyama hita laho mangulupulopi panitia nami abang parmusik nami neng rona mahani saluhut na narong di HKBP Bincarungon laho mangulupulopi panitia nami naung loja pararion salut na baik kamang somba majahuba debata. Nauri raja nami. Asa Roma ita mana mename panitia ta. Ira, jom magita, jom magita. Panitiata. Hallelujah.
Jadi mauliate madihita na sahuria HKBP Bincarung naong mangulup-ulupi panitiata nang makalujaon ulaut pestata di hari sadaryon. Ope di hamuna panitia nami songoni manaboy panupahyon sian hami parhalado do ruas maka mulation ulaon muna na sa bulanon lao patuluson pestata. Ope upasatay mamuse mikotu hamuna jalo hamuma hasahatan do si tiyo-tiyo. Mauliate ma dihamu amanami doho inanami imaruas ni HKBP Bincarung ima dilas ni rohata alani yamang permusik nami baidam ma godang hasahatan las padung hamuma tu godang si tiyo-tiyo. Gabe mang gabe. Masuk mamuse acara parhalado. Tortor parhalado. Mauliate madi panitia nami napasaton tikyo tuhami parhalado. Ope dihita parhalado HKBP Bincarung. Ala nunga saat gora-gora tuhita sian panitia. Ala nang manortor na mahita di pesta gotilonon. Ujo kami ma amuna manginang asa di jolon maita saluhutna. Oh, molo padita ikondok do inatain na atau ngujo kami mainang buru silaba do inang buru panggabean. Rapi Tyson inang. Iya. Iya. Ta pasigop amang inang. Parhalado nungay sok kita. Nama ngalo do baru tuh. Daud urusan Cikampek. Sektor sada, sektor 2, sektor tolu, sektor apa nu ngesok kita? Sektor 2. Amang unte, silakan amang, 7 lo mang. Nunga tali-tali tangan dibeliin nanakin tuh si ita sudah belum mana topi-topinya tadi udah dibagi semua sama kita. Molo ngailian dipakai mamang dah. Iya ngalo ca panitia para dehon. Iya molo nungai pasatu ita tali-talita tak pakai mamang inang. Satu baris aja lah, bisa setengah lingkaran kita. Bisa itu setengah lingkaran. Amang ABS nih bayar 2 nanti nih. Bisa mang baris 1 aja, setengah lingkaran kita. Iya. Oke, setengah lingkaran. Iya. Mauliate madi tuhata, mauliate manang dihita salutna, hita namarlas ni roha di hari sadaryon di pesta gotilon di huriata HKBP Bincarung.
Jala di sondu ngajongjong hami parhalado ni huriata HKBP Bincarung. Ombar tu gora-gora ni panitia na yang manortor mahami aka parhalado ni huriata. Ope amang pandai nami. Naing begion nami tutu suara ni uning-uning amunai. Oh. Ali jumulo ma alu-aluan damang suara ni uning-uning amunai. Tua mata de bata ama anak loto di Purbadia. Gabe. Mauliate mapandi nami laos alu-alun damang ma tua mata raja do tuinata sorry pada. Gabe. Laos pasikop damang ma tu situan natorop asa las nasida pe Parminoto di pestata diari sadarion. Mauliate mapande nami nung atong sikop di alu-aluan damang suara ni uning-uningan munay. Didok di hata ni debata, di mula ni mulana, di topa debata, langit dohot tanoon. Asa salut na nadong diha siyang anon, ikon marmula do. Ope, pendamang ma godang mula-mula. Gabe amang. Naing sombaw nami amata debata, nangakan at tua nami ruas ni HKBP Bincarung saluhut na, bendamang gondang somba-somba. Gabe. Iya, godang somba. Asa lihat panggabian, lihat parhorasan. Dihita salut na nadaong di HKBP Bincarungon. Bendamang ma, godang lihat-lihat. Gabe amang gabe na tanam.
Mauliate maditu hatta mauliate manang dihita nung asikok behami manortor parhalado ni Huriata HKBP Bincarungon. Ope panitia nami ati buhadong ng sinono muna tuhami upasatami mikot tuhamuna. Mauliate ma alanunga manortor parhalado ta amanginang. Nasida hami na marhalado di tonga-tonga ni Huriata. Marhite gokondo jauh-jauh ni panitia. Ope Roma hamuna ta olo-olo pima aka parhalado ni Huriata. Amang pande nami. Bain namang ede natabui. Roma ita mana-mana parhalado. Iya, asa cong-cong meta.
songon na pusoko kami na marhosa. Mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema nang dihita. Tarlumobi di hamuna, salut na panitia do ruasnya HKBP Bincarung, sian sektor sada satu sektor opat. Las rohanami amanginang, sude huberek kami hamuna, hicat sian hudulan muna, laho mangulup-ulupi hami. Asa donon nami masongon na nidok nina tua-tua, bagot do nomar halto, duluk do nomar robian, horas panitia naman jalo marhiti hami parhalado, lam tugandama di hamuna mangalean. Hei, matutu. Tangyang nami sian parhalado ni Huriata HKBP Bincarung, toktong di pasu-pasu Tuhan hamu, dia ka ulon muna si ganupari. Ope panitia nami, nung abuyo pa ujung hami, tortor nami, mau liate, nibuat ano liat, dibayan tu pinggan pasu, bukan itu ya, oh salah. Neng manjalo pasu-pasu lagi, wah udah cukup lah ya. Sekali ajanya. Oke. Amang pandai nami, Memang kami. neng paujungan nami mator-tor nami, sahat tu panggabian, sahat tu parhorasan, bendamang ma nahombar tu si. Upasa tayo mamusay itu panitia, alianong pangiduan, amangin ang panitia namin mau leboy, siyan inalansia majo akan na tua-tuata. Ima pangiduan akan na tua-tua. Mau lihat ya, upasa tayo itu panitia. Mau lihat amang pendeta nami. Ya. Sonari masuk do tortor lansia. Alai sebelum masuk tortor lansia, kepada jemaat yang belum dapat makanan, makanan sudah ada tersedia di luar, silakan keluar untuk mengambil makanannya. Namun pada saat ini kami manggil sude lansia untuk manortor untuk di pesta Gotilonon. Roma hamu akan na tua-tua nami lansia. Akan na tua-tua nami lansia nadong di Huriata HKBP Bincarungon. Jalo hamu migon. Isema hamu namanguluhon. Amang togatorop. O langsung ke ketua. Mula te di paditan nami. Mamereng makilala na sida dia kan tua-tua alai po soroa sahat do tusungan non na tua-tua ilohot kita lansia ama ina ono puluh tu atas Rome itu tusulon ilia di hita pertikian asa hita perjolo laboy leleng lesienda baso pajojonai pada nami Nauli. Masih nunggu nih.
lihat sahali main alai ma arang-arang dairimu ngorok itu man. Jadi dihamu akalan sia ina na tua-tua nami. Ayang godang lansiyon na maju. Kenapa? Diatur barisnya. Udah bagus. Udah bagus. Udah atur diri. Mundur sana mundur. Tupudi deh Pak, tupudi. Tupudi. Olah. Miknya yang benar begini. Tupudi bola. Dapola sudah do. Pak. Nungga hawa kainai, unga. Inaodo. Abo hawa kana tua-tua. Udah. Udah. Oh iya deh, gue dulu hoto. Enggak apa-apa kok. Dia bersama more. Nang sama more orang kikwidang. Inang perkambosa ubera naki. Ngamula go. Inang perkamboja. Cuma mora. Ba. Dah boy dia. Hudul bay hudul. Jadi sambil dengar tabege buah-buah. Ai suara di Stogo Torobong Gelenggo. Tabege asa hatop ison gudang gope aka ulota. Jadi mulai ate madihamu perhalado nami lumami pandita. Dilo kamu perjolo tuhami akalan sia abege huro bolo suku kamu nang boto manon. Mahurok. Molo hita di pajolo na sida alanaw atu di behenang. Borogultom. Bosoko. Jadi songon na tapanazari ino tangyang ta akalan siya ama ina itangyak kondo asang malo anak ngasyan bapak na do inong ka. Jadi ako songon ino jadi asawang generasi ngasay huamilabili abang anak kasyan ama ni Melda situa pung giredi songon ima pangalahona ino lasirohaku lakoro humira nakirodo manan main nang kuwa bay mamang hita lansia songonari nang manortor. Maulia tema di ketua nami di amuna panitia soni nang akama nami paralado ina nami om malansia ni huriata alai naro di sermon para lansia holan dak 120 alak. Jadi mulai hari Rabu nama nortoron ikodrot PHD ni lansia. Molo dag dohot dag saweron ya kaya anak kota. Jadi alani alanong jongjok kita di tonga-tonga ni huriaon pinangiduk. Molo tuk soboy pe sehali sabulan manangang kopala sehali saminggu. Roma hita tu parsaurata di punguan lansia. Mau lihat madihamu panitia nami. Nilai kamu kesempatan perjolo tuh kami. Sian seksi lansia laho manortor. Alani akan renta dia akan tua-tua on. Mulu penon. Adong godang mangaliat. Batole mamar putar-putar di tempat mate. Unak sangat badawan no. Jadi ngarade behita. Ngarade kaya nakonami manuk kara kasaweran. Aka olop-olop. Bereng makan na 2 tahun. Adong dori sonong marumur 10 tahun. Di paihuti hudo perdalanan ni uriaon.
soon ni doon niya magpadita na kaning. Alani masailas roha nami, masailas roha ni Huria, moloroha mu manupahi Huriana, marhite punguan ng siya. Atong namalo nami. Gabi ama. Siajur mula-mula, siajur mula topa. Siajur mula-mula di atas ni tao-tao ba? Badamang magodak mula-mula, los padomu ma tugodak soba-soba. Gabi ama. Tortorho! Nung aribak ko amang godang mula-mula laos di badong hoto godak soba-soba. Alani akan naung dugul-dugul nang gale. Nialas dorohan nami mangaliat. Alay mulutong mangaliat di tempat pehami akalan siya. Baunak pola makurangi di rohamuna namalo nami. Padang mamakodang lihat-lihati asal lihat parahorasan lias panggabian di tonga-tonga ni huriat tahun. Sinoboti kami. Gabi ama gabi. Arang-arang bayi. Iya. Akada boy ramai sahabi. Akada boy. Orang-orang dairi ini orang berkuat ya. Iya.
gagagpak niya ka na tuwa-tuwa na lang na mga liati. Mauliate madihota. Sonari masalas rohanami. Rohanilan siya. Molo sude hita na sa huria mangulupolobi akan na tuwa-tuwata. Lumubi na adong na toras na nuang dison. Buka mo daw pa munay. Ate, jadi asalas rohani akan na tuwa-tuwa taon. Akaw ma molo di dot na julo si suab bulu. Jadi alani na malo nami? Gabi emang. Nang majalo lupolop mahami. Siya anak ka na makahologi. Ruas ni Huriata lumubi. Akay anak ko nami. Ruas ni Huriata kabibiyon. Bayman na upartosi. Gabi emang. Arang-arang dairi na. Arang-arang dairi. Arang-arang dairi mabay. Gabi emang. Protokol na kola.
nama nami ina nami lansia. Tahad dope si majujak muna. Dang beate. Jadi mau lihat ma, huha mau lihat kami ma. Dia kaulo-polo na pinasa muna. Tu punguan lansia, tortor lansia di bagasan Arianon. Dak tupak ngilan sia ma. Ulu-polo. Ayang ko tupak ngilan sia non. Gabi asing. Khusus dobe. Jadi saya di pas-pas sesuatu ma. Akan iniulan di tangan munas. Sudah selalu na. Ruas ni huriata. Ramos jala tonggi. Tuakari hari nanangro. Marhite tangyang ni huriata. Saya dilihat kai paso diami akan tua-tua. Punguan lansia di Bogoron. Jadi huamole teo kami ma. Ulup-ulup na pinasa muna. Jadi sooni mana malo nami. Abe ma. Nungalas roha nami seksi lansia. Di pesta kotilon na pinatupan ni huriata di bagas sadarion. Alani tinahuay na tiyo binatu panguhatan. Badang makodak si tiyo-tiyo los padumu ma tuhasahat. Gabe. Pinasa mamuseng tu panitia. Lihat ya Mak. Mau lihat ya Mak dihamu lansia luar biasa tortor muna. Saya hipas jala si gajang umur mahamu 7 luanon. Jadi lanjut mamuse persembahan spontanitas sian amang JA Marbun. Waktu dan tempat. Persembahan spontanitas. Tu amang JA Marbun. Sik. Dua lagunya. Apa pertama? Yang mana? Jadi nanti ini diulang 2 kali ya. Yesus. Nanti diulang 2 kali baru ulang lagi. Udah. Sebelum saya menyanyi sebelum bos saya nih menyanyikan lagu dunia
Jadi saya sebelum itu saya mau nyanyi lagu rohani dulu sebelum lagu rohana ya. Jadi lagu rohani dulu. Baru rohana ya. Kasih kode ya, kasih. Selalu Tuhan menjawab doa. Ini martobat sa kita. Dia beri yang terbaik di waktu yang tepat. Izinkanlah Tuhan untuk bekerja. Yang mustahil menjadi mungkin oleh karena percaya. Yesus mendengar lebih dari yang kudoakan. Yesus menjawab lebih dari yang kuharapkan. Dengan caranya di waktu yang tepat. Bukan melihat dia jadikan semua. Ini lagu ini saya sumbang untuk istri saya 10 juta untuk Kotilon ya. Ayo 10 juta untuk istri saya untuk Kotilon. Yesus mendengar lebih dari yang kudoakan. Yesus menjawab lebih dari yang kuharapkan. Dengan caranya di waktu yang tepat. Bukan melihat dia jadikan semua. Yesus menjawab lebih dari yang kuharapkan. Dengan caranya di waktu yang tepat. Bukan melihat dia jadikan semua. Bukan melihat dia jadikan semua. Luar biasa. Tambung. Sekarang Hamu anak koku ya. Oh, langsung ya. Ini untuk para anak-anak remaja. Siapa yang menghormati orang tuanya, khususnya ibu kandungnya, tidak sulit dapat makan. Mama saya adalah pedagang kaki lima di Pulau Samosir. Bapak saya adalah guru SD. Anaknya 11, 7 laki 4 perempuan. Bisa sekolah, boy sekolah sudi. Itu adalah karena berkat Tuhan. Dari segi matematis dunia tidak masuk akal. Tapi tidak ada yang mustahil di mata Tuhan. Baik, saya minta didampingi Hamu anak kokku. Ya, pertama untuk saya hormati kepada lansia, untuk kas lansia 5 juta. Hamu anak kokku ya. Lansia.
pasabar maamang, pasabar maboru, lau pature turea. Nunga matua, salah si tobu-tobu. Jadi karena di pasu-pasu ini ada tua-tua, untuk Gotilon saya sumbang 15 juta. Jadi total semua 30 juta. Mau lihat ya, Mang? Boleh ate amang. Mobil F1692 AAV mohon digeser, ada yang mau keluar Amang. Mobil F1692 AAV mohon digeser, ada yang mau keluar.
Mau lihat mah dihamu ama nami do inanami. Udah, satu dah. Acara selanjutnya Dr. Hana. Kepada Inanami, Dr. Hana. Sebelum Dr. Hana, kepada pemirsa yang nonton di YouTube mau lihat karena sudah masuk ada 2 transfer yang dapat informasi dan transfer ini dari luar negeri. Jadi Sian Anakni Huriata yaitu kakak saya, Sian dari Madagaskar ada 10 juta dan Sian Australia 10 juta, jadi 6 juta. Dan kepada yang nonton, saudara, handaya dan siapapun, itu ada tertulis nomor rekening, di ada BCA dan Mandiri, silakan transfer untuk kemuliaan nama Tuhan untuk pesta Gotilon kami. Terima kasih. Kepada Ina kami, Ina Hana, Tortor Ina Hana silakan. Setelah Ina Hana, Dr. Sian sektor opat. Tolong sektor opat siap-siap, lalu sektor 3. Nanti setelah sektor 3 ada persembahan dari anak-anak kami, spontanitas, baru nanti dokter sektor 2, sektor 1. Ina Hana, apakah sudah siap? Dihamu sude kadong aku Inahana Roma hita tujoloon alia kainang naburju asarap manortor hita dison. Panitia sektor 1. Aladong dos ilua nih. Ina Hana. Jadi aja disok kita. Nunga mangaradi amu inang Ina Hana. Do panitia mangaradi manumu-numu. Sudah? Ina Hana siap? Panitia juga sudah siap? Manomu-nomu? Oke Nang, sudah siap Inang? Ina Hana, ayo. Barisannya tolong diatur. Baris satu aja Nang, baru satu aja ya. Oke. Amang namalo nami Neng Roma uduran Ina Hana ni Huriata Pabuana parsidokna sida makalason ulauta ditikion bendamang ma panumu-nomuoni.
ay dilek. Dilek inat ay. Elek na sila. Jadi mau lihat tema di Hamuna punguan inahana narung di Huriata HKBP Bincarungon las rohanami widahami hamu akka ina na naung mabalu di Huriata alai tong dipaduluk kamuna do dirimuna di Huriata maka lason ulauta ope nungasata munainang di alaman ni pestata sadarion ati boha adong neng sidonon muna upasatami partikian untuk hamu. Inang ketua ma dihamu amanami dohot inanami nahuhaholongi hami songoni nangakayanakon nami na poso bulung jongjok kami di saun saunari aka inong muna naung mabalu jadi mangido mahami tuhamu amang dohot inang dohot serep ni roha roma hamu manubak kami tujoloon asalam tabba kasni huriat taon butima mauliate. Iya mauliate ma di hamuna akay nanami ope amang parmusik nami alan yang manortor ma las mangulupulo pihami na di huriat taon baik kamuna ede nataboy. Gabe bang. Mangaliat tamuna sahali ali sali putaran peda na pula tulu hali mangaliat sahali amang oke Mama gondang lihat ni mama sahali dah sahali
Oke. Amanginang di kita na sa huria, nunga di jolotan waeng, inahan na narong di huriata. Didok na sida nakin akan naong mabalu. Alipan indiangon nami tutu nang pinong mabalu na sida, alianggo semangat na marhuria, dangadong moruna. Tiap minggu rodo na sida mar PHD. Sebelum PHD, tutaman heulang jo olahraga. Jolo mangalang bubur kacang hijau pagi na museo, luar biasa. Ope dungado na sida marlas ni rohan waeng deson. Asa Roma hita tutu mangolopolopi na sida punguan inahana naurung di huriata. Amang pandai nami. Lagu pangiduan sian inahana tolu sahudulan inda. Nasangon dia lagu nai. Ben namang majo. Natabul lagu memang. Bye mama perkibok nami. Mada. Roma ita bang, Roma ita ina. Tarlo mobil ya ka. Naposo, narong ison inong na. Ibereng. Bereng kita. Sanira para la parrilla. No panas sana sería mi